marisi Hiiumaal kõige paremini kasvab? Sordi mõttes meie põldudel kasvab kõige paremini Sonata. Aga peab ka ütlema, et me oleme proovinud täna sinna ainult Sonatat ja Polkat. Ja kuna sordi või marja sellise tervise mõttes ja arengu mõttes kindlasti peaks proovima ka uusi sorte, siis me järgmistel aastatel proovime kas uut Sensationit, mis on aretatud Sonatast edasi või Aasia sorti, et me kindlasti plaanime sellist uuendust sisse tuua. No mõned maasikad siin veel paistavad põllu peal, aga kui maasikas läbi, siis mis lugu selle vaarikaga on? Meil ongi täpselt nii, et selleks, et me ei koormaks ennast üle nii tööjõu mõttes, ressursi mõttes, kui ka saaksime pikemalt oma hooaega pikemaks venitada, siis meil on, nii kui maasikas lõpeb, alustame vaarikakorjega. Ja üks niimoodi täiendab teist ja selliselt me saame pakkuda inimestele pikemalt tööd, klientidele ja Hiiumaa külalistele pikemalt värskeid marju.